Kardom don atum, nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chini tahaipo. Labangso alamarjan kedingpikji kali, nanglitum kelang pajut-ik thortha. Ilitum Karbi Anglong along a-CEM mate MLA ahem asor Kache Teronpi sakuri amen pen mate voreng anghoi amen pen tangka kacho-en-en pu alam Ratan Engti Congress along a-president pensi than pachini ponlo. Lasi labangso alam ko-an ahokji? La ilitum Karbi Anglong along sakuri mate voreng anghoi keklem atum lapuson pholo ma inut bak sakuri voreng anghoi amen pen tangka kipinang. Lapen ko-an anbaksi tangka kipinanglo, labangso alam nanglitum aber comments along than pachinitha. Lasi Ratan Engti kaningje abang ke lapu helo, ilitum Karbi Anglong a-CEM ahem asor aphanlo. Pinan voreng anghoi amen pen tangka ke-en lapuson do pu alamsi thanlo, lapen dothulang ilitum Karbi Anglong along EM Richard Tokbi aphan pusitame lapuson alam ningje pon do. Lasi nanglitum kelang pajut-ik thornon, angton pen alam chinipo, ahok ma ahok he ma lake nanglitum le than pachininon. Tuliram Ronghang ahem asor Kache Teronpi ta je ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Laso alam abang ke di, je ahokpet alam abang ke, lahai corruption alam abang ke non pen le ne kaningje bom kali. Corruption alam abang ke, labang ke non jitu education department le kedo chot pu alam kali. Di, hu kecheng pen tame neli abang ke corruption alam abang ningjepiklo. Ningjepiklo. Non education department Richard Tokbi alam Rajen Timung atum IPP pen kaningje aphrang pen tame Tuliram Ronghang ahem asor Kache Teronpi ta je ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Lahai atum ke nonsi ame kepranglo. Je jongsi nanglitum mathanon, isi isi a-post jongsi kopilo, 6 pen 12 lakhs apoisa jongsi en pulote, nanglitum hisap mo 702 post pulote 1 crore apoisa lo. Lasi laso bostu abang jongsi ahokpet pulote, non nanglitum nang-arjulo, mesenlo, jongsi ahokpet laso jitu IPP atum pen jongsi keklem ahok pulote, labang ke inquiry do nangji, lapen laso bostu abang ke jongsi aproman potro do pulote, alangtum ahok alam jongsi paklangkle pulote, lake case sitame pinangpo. Lapen Congress adin ahut ke neli education department si dolo. Mane jongsi nuja pho nuja ke-er ke-en do pulote corruption hedi nangpaklang van pini tame challenge lo. Halaso ahut pulote inquiry donon, non ta CBI inquiry pinon. Lasi hala IPP atum jitu kipu la ta chedonlo ne ta CBI inquiry pinai aphan. CBI inquiry pivek nai, lalo pulote aki-ik akilok kopi a-color ma hedi ahokpet klangpo. Lasi latum abang ke thangta ave. Rat atum aphan bill ta pipe, sakuri kam putame pipelo, latum ke bepari ke. Lasi Modi ke amethang le pulo, neke bepari amonit. Lasi kipu do, jar dekhot roja bepari, proja bekhari. Karbi Anglong ke pini arni ke Modi ta bepari lo, laso apotsi India avastha ave, Himanta Biswa Sarma ta piso pen aporial atum bepari lo, bekhari lo, Karbi Anglong ta Tuliram Ronghang lapen EM atum aporial bepari lo, rat ke bekhari lo. Lahelo neli puji abang ke, latum ke matro tangka poisa pen adhere chat ta di chinine, monit kesung keduk chinine. Karbi Anglong along non last chance lo laso election. Last election ta pulo. Ko kopilo. Halaso 1250 toka pen alam kipu he. Pilo ma non. Ha? Sang pirthe ta kipi pakom lo non ke. Orunodoi dong pipi ne dong. 10 lakh, 10,000 kipi dong. Thangta avelo. Government ke kevang pensi je share namri, room namri, jui namri, phurti ri. Halaso ningje ani pengi chinangpo je. Laso government ke fail lo, jatuh lo. Belek dim lang nang lo. Ban pani lang kethe the lang oi. Thangta klem un-e klem thekthe. Meeting padu aphan dak akror kror poisa khoros si. Non ha Sibsagar pirthe along bang lang mai lo. Itum Dongmukak lahai area ta alangtum. Lahai gitu, DC star along latum thang kerapdun. Lasi, laso tangka poisa ke-en pulote hedi, lake hingnopik alam lo, isi ningduk alam lo, je rat atum aphan, je la-an kepasung, je la-an atangka poisa, rat atum aphan kehang, kepanhok abang ke lake kunu poithe, chedondun thekthe, lapen jongsi, lason ahok pulote lake, apoisa masi hisap un-e jo, 1000 crores le jo, latum. Ilitum Karbi Anglong ta eson pen eson, eson pen eson alam akeme non akhai non non nangklangbomlo. Athe anuttin ta mobile aplang ethe si otlo, smartphone si otlo. Anuttin ame social media along, mate Facebook, YouTube pu non dorep. Lasi anuttin ta thekreplo, chinireplo, asap bak alam kelet, asap bak akam keklem kechokche ame social media alongsi nonke theklonglap titilo. Lasi ilitum Karbi Anglong along voreng anghoi alam. Pinan atum voreng anghoi kachejokdunji aphan tangka nangji pu kaningje atum do kedo. Seta labangso tangka pivek nangji ma pivek nangne ma, neli methang name neli ta sakuri voreng anghoi pu non lahai alam ke chinidun o-e, lapen tangka pinangji pinangne pu tame neli pan chinidunde. Sitame pinan atum kaningje do, lasi ahokpet ko-an bak si tangka pinanglo. Karbi Anglong la council along asakuri jongsi ko-an bak tangka pi pensi sakuri voreng anghoi chepalongdun unji. Nanglitum comments aber along than pachinitha. Lasi pini avideo abang ke la-an cholo don atum, nanglitum aphansi choro parpiklo, nangkelangdun pajut ik thorpot. Dome thakme, kardom, kurvangthu.